Ашколтә ԥышәарақәа хыркәшаны, аушьҭымҭацәа ршьаҿа ихыргоит дара рзы иҿыцу, иаҳа аҭакԥхықәра зцу амҩахь. Шьоукы раԥхьа ишьҭоуп еиҭа аԥышәарақәа, еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рахь. Даҽа шьоукы ргәы ҭынчуп, дара студентцәоуп, класск аҿы аҵара еицызҵоз Абзагәи Шьазинеи реиԥш. Сҭалахьеит Краснодар МВД высшая школа милиции захьӡу. Аҵара аҭира уиаҟарагьы имариаӡамызт, аха исылсыршеит. Сара сҭалахьеит Краснодартәи аинститут, амедицинатә институт. Аекзаменқәа аҭира даара ҳцәуадаҩын, аха иаҳҭиит. Гәылрыԥшь араион аҿы сынтәа ашколқәа ирылгеит 143-ҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы рнапаҟны идыркын уи зыршаҳаҭу ашәҟәқәа. Зҵара бзианы ихзыркәшаз ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәагьы. Есышықәса хәыҷы-хәыҷла рхыԥхьаӡарагьы ацлара иаҿуп, ҵыԥх аасҭа сынтәа хәыҷык иаҳа ирацәахеит. Гәыӷра ҳамоуп есышықәса рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахо, аҿар иаҳагьы ирацәаны Аԥсны иаҵагылоу. Наӡаӡа бзиараз ҳәа ашкол аушьҭымҭацәа аҳәара рцәыцәгьоуп, дара еилыркаауеит аринахыс рхәыҷрагьы шьҭахьҟа ишаанрыжьуа. Аха иҟоуп ҳаԥхьаҟа ззанааҭ ахәыҷқәа рааӡара иадызҳәалар зҭахугьы. Милена Акаба Уарчатәи ашкол аушьҭымҭа, арҵаҩы изанааҭ алылхит, ҳаԥхьаҟа лгәы иҭоуп дзылгаз ашкол аҿы ахәыҷқәа лхатәы бызшәа длырҵаларц. Ганкахьала сгәырӷьоит ашьаҿа ду ахьыҟасҵо аԥсҭазаарахь, аха сҩызцәа, сара ас рҵаҩцәа зегьы сахьырԥырҵуа даараӡа сгәы снархьуеит. Сҭаларц сгәы иҭоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. 12 шықәса аҵара сҵон ашкол аҿы, уажәы сара сҭаларц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет, ахәыҷҵа ааӡартә занааҭ ала. Сара иаҳәшьа дсымоуп, дызныҟәаӡом, даара дычмазаҩуп, убри аҟнытә сара ахәыҷқәа даараӡагьы бзиа збоит. Ахәыҷтәи рзанааҭ снапы аласкырц сзыӡбеит убри аҟнытә. Сара ахәыҷқәа каамеҭ бзиа збоит. Араион аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, иара ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа изнылаз амҩаҿы. Ҳара ҳҳәынҭқарра иаҭахуп шәара шәеиԥш иҟоу амч ҿыц злоу ауаа, аҭҵаарадырратә аартрақәа зылшо, адырра ҵаулақәа аазырԥшуа. Агәрагьы згоит, 11 шықәса ашкол аҟны ишьҭышәхыз шәдыррақәа рыцҵара азыҳәаны шәхы шәшамеигӡо. Аусмҩаԥгатә официалтә хәҭа ашьҭахь аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Альбина Жьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.